Woi, sakti. Hei, balik. Kebalik, Bang. Dibayar gocap somplak enak aja. Ntar gua kagak bisa milih. Cito dong. Wah, enak aja. Cito dong ke Cito. Gua juga pengen milih. Lu koyo. Lu kata masuk angin, kerokin. Ayo. Rombongan kira pemilu dari 7 titik alai KPU Provinsi Jawa Barat, KPU Provinsi Jawa Tengah, dan KPU Provinsi Banten. Diarahin parkir di sana satu-satu ya. Dumbrang kedambreng aja lo kalau masuk gedung gua. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kate bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya pengen ngucapin apa kok dinyerocos aja ke mercon. Ah, beda bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan lihat ya bang. Beda bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tuh tandanya orang beragama. Burung dari di atas papan dengan nongkrong makan tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkin kencang. Bang bedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong dong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua batu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu kelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk KPU Provinsi DKI kudu permisi, bukan begitu pak? Loh. Oh, jadi pakai permisi segala bang? Jelas pak. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa dari ke Kramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemarin betul apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Benar bang. Bang paling enak goreng ikan kerapu, belinya jauh di pasar Cikini. Kalau bukan lantaran tirat KPU, kagak nanti saya sama rombongan datang ke sini. Lantaran apaan? Kirap KPU. Kirap KPU? Iya. KPU mana lo main dikirap-kirap aja? Se-Jakarta, se-Indonesia. Oh, kirap KPU provinsi apa? Tingkat nasional? Iya. Nah, kalau itu mah emang lagi ditungguin bang. Oh gitu? Ya, tapi tetap. Masuk nih. Apaan? Boleh masuk. Enak aja. Kuda luping datang terang kedepin mata cari menantu. Pasang kuping biar terang nih, hadepin dulu KPU Provinsi DKI punya palang pintu. Oh, jadi mesti ngadepin palang pintu? Jelas bang, kagak palang pintu sembarangan. Bagaimana yang mesti dibongkar? Lu jadi pengen tahu? Iya. Gondrong, lu jangan kedip aja. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Ini lu pengen tahu namanya palang pintu? Iya. Bang kecil lengkap kudangnya sawi nangkep pandang sepikulan. Maksudnya? Bang nggak lengkap kalau orang Betawi kalau abang nggak bisa main pukulan. Coba aku lihat. Musik. Tadi enak nih. Yang dari mana nih? Dari Cilacap, dari luar kota. Sendalnya pas aku ke tapak monyet cantik. Apaan? Lagu apaan? Sabian. Sabian yang mana? Lagu lu. Ada suaranya. Musik. Cukup. Maaf nih. Baru ngomong-ngomong. Ntar dulu. Ada aja lagi. Lumayan main di KPU udah Bang, lama mau sebentar, gua dibayar gocapnya. Bentaran aja. Impas dong. Cuma segitu doang. Ada lagi. Gue juga ada. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurusnya bambu di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Mau nggak lu punya palang Lah pintu? coba gua Langsung, Jok. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Iya. Palang pintu gua kamparin dulu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang nama jawara ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musrik. Oh, udah ganti. Kalau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Kalau promo aja lagi. Kacau. Gimana? Boleh saya masuk? Bentar dulu. Masuk, Bang. Kasih. Masuk dong. Hah? Lu pengen masuk? Iya. Bentar dulu. Langkain dulu mayat gua. Eh bang, abang asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Betul, Bang. Sekarang jadi tempat pemain. Benar. Bang, kalau bawa jawara yang kan jangan kayak orang cacingan. Cocok itu cocok. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Betul. Bang, pemancingan dari kali pasir. Betul. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, KPU sini banyak yang nasir. Waduh, nggak ada muntah di sono. Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago. Minum kita berantem buat ngebuktiin. Waduh. Ya, Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke atas. Cocok. Ini hari gue sampai cerita, Bang, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Main macan. Kita pada pesen ya, apa nih? Apaan? Merah-merah buah ada 5. Kalau dimakan enak rasanya. Benar. Lo kalau berkelahi kudu yang lama. Ya banyak sawerannya. Eh. Harus disaweran aja. Apaan tuh emang Ini Jan. Awas. Pelan-pelan. Kan lo gua ajarin pakai kotek kemarin. Tuh tutup. Nah, tutup. Itu. Ulang. Iya. Tutup. Nah. Tuh. Nah, gitu. Tutup bilas. Nah, tutup. Tutup. Mana lo? Tutup tangan. Nah, lagi. PA lo bilas. Mana nih? Bilas. Gua bilang gua. Beneran deh. Mana lo? Mata lu dituluk. Nih, mata aja dituluk. Mata gua turunin dikit. Itu turunin. Turunin. Iya. Ini beneran PA. Turunin. Mana beneran nih? Ayo. Apaan tuh? Apa tuh? 100.000. Gope ini. 5.000. Betul. Lu bodo amat. Makanya kalau main duit buka. Asli. Sorry. Buka palsu. Awas, aku takut lo. Awas. Kamu mau tanya sama lo, apa palang pintu? Iya. Pakai duit bohongan apa beneran? Beneran. Wajibnya beneran gua. Galak bener lah. Habis. Woi, sakti. Hei, balik. Kebalik, Bang. Dibayar gocap somplak enak aja. Ntar gua kagak bisa milih. Cito dong. Wah, enak aja. Cito dong ke Cito. Gua juga pengen milih. Memang ada KJP. KJP Kartu Jakarta Pintar. Bukan. Apaan? Kartu jaminan palang pintu. Nanti bikinin. Hebat juga lu, Bang. Oh, jadi abang jagonya? Tadi nggak kayak gitu juga. Abang kalau nyari jago, Bang, ayah mundur, Bang. Oh, begitu. Tapi kalau abang nyari yang ganteng, ayah maju, Bang. Juga. Di sini gonggo, di sana gonggo, gonggo hitam, jangan abang mati. Oh, gitu? Abang jago, saya lebih jago begitu kita berantem begitu. Oh, gitu. Kalau begitu, Bang, kayak tong-tong, kayak cerme. Ya. Di tiga pasang jadi. Lu jago, gue jago. Yuk kita tonton rame-rame. Asik. Hai! Yes, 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 yes. Hai! Hai! Ya! Yes! Nih, wajib. Hei! Yes! Yes! Ya! Oh, itu nyangkut. Tangan sebelah. Dia kan sebelah. Jangan ngomong lu. Hai! Yes! Hei. Lu golek keluarin golek. Takut lu. Takut lu. Main dulu. Ini gua punya punya. Hei. Golok mana? Golok di mana, Bang? Kira-kira. Golok deket-deket lo diem aja. Jago banget. Ambil. Ambil. Rebut lagi. Sundul. Matiin, Mas. Gua jadi ih, masa lu dua lu kalah. Hei. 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 Maju. Wah, masih. Apaan, apaan? Rokin. Royok. Apa ini diganti? Royok, royok. Lu kata masuk angin, kerokin. Lu udah mau nyuruh orang. Cuma segitu doang. Apa ini? Ah, gimana, Bang? Apa ini? APUD boleh masuk rombongan saya. Aku tanya sama lu nih. Lu sebenarnya mau rombongan siapa kemarin? Lu denger, Pak. Ah. Gua datang ke sini sama rombongannya Bang Weweng dari Cilacap. Oh, Bapak Weweng. Iya. Ya KPU Cilacap. Iya. Nah, Ada lagi. Ada lagi. Ada Bapak Ali. Ali. Iya. Dari- Dari Bekasi. Dari KPU Bekasi. Iya. Sama siapa itu? Apa rombongannya nih? Kayak rombongannya. Iya. Sama siapa Ada lagi. Siapa? Itu Bapak M Taufik Oh, Bapak Taufik. dari Tangsel. Dari Tangerang Selatan. Kan belum nyampe. Bang, kalau emang itu tuh orang emang lagi ditungguin nih komisaris. Lalu kan gue udah bilang Nah, lu ngomong cuma kirap KPU doang. Lu ngomong aja sih. Kalau lu ngomong Bapak Weweng, Bapak Ali, Bapak Taufik emang lagi ditungguin bener ya, Pak? Emang makanya jangan marah-marah. Makanya kalau Jadi masuk gimana nih? hilang. Boleh masuk? Pak, boleh kalau gitu, Bang. Masuk deh, Bang. Emang lagi ditungguin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu pimpinan kami persilakan untuk duduk kembali, dan kepada rombongan pembawa pataka kami mohon untuk berdiri di samping sekretariat. Acara akan segera kita lanjutkan kembali. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.